Oso no para de roncar. Por Karma Wilson. Ilustrado por Jane Chapman. En una cueva del bosque, en un profundo rincón, durante el frío y largo invierno, duerme el gran oso marrón. Con sus ojos bien cerrados, completamente encogidos, él pasa días y noches acurrucado y dormido. El viento no deja de rugir. La noche no cesa de bramar. Pero el oso no para de roncar. Un ratón muy chiquito, titi, de puntitas, sigiloso, entra en la cueva, arrastrando sus patitas. ¡Qué húmedo, frío y oscuro!, dice el ratón mientras chilla. Así que hace unas chispitas y enciende algunas ramitas. El carbón no deja de rugir y el viento no cesa de silbar. Pero el oso no para de roncar. Dos ojitos brillantes se asomaron curiosamente. ¿Quién es?, grita el ratón. Y entra el liebre de repente. Vaya ratón, dice el liebre. ¿Cuánto tiempo sin verte? Y comieron palomitas y tomaron té caliente. Ratón no deja de comer. Liebre no cesa de eructar. Pero el oso no para de roncar. Un tejón se escabulle sin parar de olfatear. ¡Qué rico huele! Tal vez pueda pasar. Yo traigo nueces muy dulces, dice Tejón sonriente. Compartamos y comamos al pie del fuego ardiente. Al pie del fuego ardiente. Vaya que ruido haces sin dejar de masticar. Mordisquear. Pero el oso no para de roncar. Un topo y una marmota desde el suelo se asomaron. Una avecilla
y un cuervo en la entrada aletearon. ¿Qué noche resonó? Y Ave dicen, ¡qué tormenta! Y en la guarida del oso, juntos al fuego, se calientan. Todos bien y se ríen, todos hablan sin cesar, pero el oso no para de roncar. En una cueva del bosque duerme el oso su siesta. Y allí mismo, en su guarida, celebran otros la fiesta. Lleve aviva el fuego. Ratón sazona el guiso. Pero una pizca de pimienta vuela hasta el oso y ¡oh, oh, oh, oh! ¡Chis! El gran oso ha estornudado. Todos quedan congelados. ¿Por qué el oso se ha despertado? Oso gruñe y murmulla. Oso ruge y resopla. Oso salta y retumba. Se sacude y avanza. Salen corriendo. Se escondieron en mi cueva y gozaron un montón. Y yo aquí dormido, me perdí de la diversión y soñosa gimotea, refunfuña y lloriquea. Oso llora y balbucea. Tranquilo, chilla ratón. No te preocupes, ya sé. Hagamos más palomitas y calentemos más té. Oso traga. Oso engruñe. Oso engruñe. Oso suspira. Oso goza. Luego cuenta muchos cuentos. Durante la noche estruendosa amanece, sale el sol, el día ya va a empezar. Oso no puede dormir, pero sus amigos no paran de roncar.